Tekrardan herkese merhabalar. Ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir adet çiğ patates ile hamur yoğurma derdi olmadan pratik gözleme tarifi vermek istiyorum. Tarifimize hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Bir adet çiğ patatesi kabuklarını soyarak ince küp halinde doğrayalım. Dilerseniz patatesi rendeleyebilirsiniz de. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, bir adet büyük patatesi doğradıktan sonra üzerine 2 adet tam yumurtayı ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağı azar azar ekleyelim. Toplamda 3,5 su bardağı su kullandım. Azar azar ekleyerek. Bir tatlı kaşığı tuz. Tüm malzemeyi blender yardımıyla çekelim. Evinizde blenderınız yoksa rendenin ince tarafıyla patatesi rendeleyebilirsiniz. 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı sirke, 1,5 tatlı kaşığı tuz. Homojen olana kadar karıştıralım. Evet, kalan suyu ve sıvı yağı da azar azar ekleyerek kıvamını ayarlayalım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tutam yıkanmış maydanozu da ince bir şekilde doğrayalım. Evet, tüm malzemeyi tekrardan karıştıralım. Evet, artık hamurumuz hazır. Krep tavasını önceden ısıtalım. Çok az yağ ile her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Hamurdan 2 kepçe olacak şekilde tavaya dökerek hızlı bir şekilde yayalım. Evet, şöyle yüksek ateşte kontrollü bir şekilde başından ayrılmadan pişirmeye bırakalım. Üzeri kabuk bağladıktan sonra ters çevirelim. Diğer tarafı da pişirelim. Evet, diğer tarafının da piştiğine emin olduktan sonra tam orta kısmına rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum. Ve gözlememi katlayarak kare haline getiriyorum. Tavaya hiç yağ koymadan arkalı önlü olacak şekilde kızartıyorum. Evet, kuruyana kadar pişirelim. Evet, gözlememiz hazır. Servis tabağına alabiliriz. Evet, bir de yakından göstermek istiyorum.
Evet, arkalı önlü hamurumuzu pişirdikten sonra orta kısmına dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Dilerseniz beyaz peynir, kaşar peyniri, ıspanak, kıymalı harç veya daha farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Evet, pişirmeye devam edelim. Dilerseniz hamuru sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben bir kısmını gözleme gibi hazırladım, bir kısmını da sade olarak hazırlıyorum. Evet, günün her saatinde tüketebileceğiniz pratik, lezzetli bir tarif. Evet, son hamuru da döktükten sonra tavaya yayıyorum. Kalan peynirimi de koyarak katlayarak gözlememi pişiriyorum. Evet, hızlı bir şekilde yüksek ateşte kurutalım. Hiç soğutmadan sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir tanesini bölerek yakından göstermek istiyorum. Mis gibi hafif lezzetli bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.